Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel saya, Apoteker Dias. Kali ini kita akan membahas tentang obat batuk yang aman untuk ibu hamil. Seperti apa pembahasannya? Mari kita lihat. Obat batuk yang aman digunakan untuk ibu hamil salah satunya adalah Cohistan expectorant. Obat Cohistan ini dia mengandung guaifenesin dan juga CTM. Cara kerja dari obat Cohistan ini adalah mencairkan sekret yang kental dan kemudian mengeluarkannya. Dia juga berfungsi untuk sebagai batuk produktif dan juga batuk karena alergi. Komposisi dari obat ini adalah mengandung guaifenesin dan juga kloramfeniramin maleat atau CTM. Nah, cara kerja dari guaifenesin adalah meningkatkan produksi dan mengubah sekret kental menjadi lebih encer sehingga lebih mudah untuk dikeluarkan. Sedangkan untuk CTM itu fungsinya adalah untuk batuk kering sebagai efek antihistaminnya atau alerginya. Dosis atau cara penggunaannya adalah untuk anak-anak antara usia 2-6 tahun adalah pemakaiannya 1 sendok obat atau 1 sendok takar. Sedangkan 7-12 tahun itu adalah 7,5 mili atau 1,5 sendok takar. Dan untuk orang dewasa pemakaiannya adalah 15 mili atau 1 sendok makan. Sebagai perhatian, jangan mengkonsumsi obat ini apabila Anda sedang berkendara atau sedang menjalankan mesin. Karena efek dari antihistaminnya atau efek dari CTM-nya adalah dapat menyebabkan ngantuk. Selain itu, efek samping yang lain mungkin terjadi adalah mungkin Anda merasa pandangan menjadi kabur, mual ataupun mulut menjadi kering. Simpanlah obat ini pada suhu 30 derajat Celcius atau pada suhu kamar. Hindari dari jangkauan anak-anak dan jangkauan dari sinar matahari langsung karena dapat merubah efektivitas dari obat ini. Terima kasih, sekian informasi dari saya. Apabila suka dengan video ini tolong di like, share, dan juga subscribe. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.